လက်ရှင်ပြမှာကစာမျက်နှာ144မှာရှိတယ်ဆရာဆရာတိခုခါမှုနဲ့ဆရာညို့ကွင်ကိုတန်းဆက်ဆက်ထားတဲ့ပန်လမ်းမှာဘယ်လိုဖိုအားတွေကိုပေါင်းရမလဲဆိုတဲ့အမျိုးဟိုပြင်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆရာတိခုခါမှုအားနဲ့ဆရာညို့ကွင်80ကိုတန်းဆက်ဆက်ထားတယ်ဆရာတိကြောင့်အာရအဲ့ဒီနှစ်ခုတည်းကိုစီစဉ်သွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဆက်စစ်ခုခံမှုမှာရှိတဲ့ဘိုအားက VR ဆက်ညို့ပိုင်းမှာရှိတဲ့ဘိုအားက VL အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းမှာရှိတဲ့ဘိုအားကတော့ VD အဲ့ဒီ VD ကိုဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုတော့ VD ကို VR ကိုနှစ်ထပ်တင်မယ် VL ကိုနှစ်ထပ်တင်မယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုပေါင်းမယ်ပေါင်းပြီးတော့မှနှစ်ထပ်ကင်းရင်ရှာခြင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ် VD equal to square root of VR square plus VL square အဲ့တော့ဆက်ဆီခုကမှုရှိပါရှိတဲ့ဘူအားကိုတော့ဆက်စီကြောင်းနဲ့ဆက်စီခုကမှုနဲ့ညှောက်ချင်ရတယ်ဆက်စီကြောင်းက i ဆက်စီခုကမှုက r အဲ့တော့ b r ညီရချင်း i နဲ့ r နဲ့ညှောက်ပြီးတွက်လို့ရတယ်နောက်ပြီးဆက်ညို့ကွိုင်းမှာရှိတဲ့ခုကမှုကိုတော့စီစဉ်သွားတဲ့ဆက်စီကြောင်း i နဲ့ဆက်ညို့ကွိုင်းရဲ့ခုကမှု xn နဲ့နှစ်ခုကိုညှောက်ချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ vn ညီရချင်း i နဲ့ xn နဲ့ညှောက်ပြီးတွက်လို့ရတယ်The next one is the resistor and the inductor that are connected in a series. So the when the electrical current I is flowing, the resistor value is R, the inductive reactance value is XL. So the I multiplying R is this is a VR, so this will be the body across the resistor. Similarly, the I multiplying XL is equal to VL, so this is the body drop across the inductive reactance XL.So the VD is a combination of the resistor voltage drops and the inductor voltage drops. So the VD can be calculated square root of the VR square plus the VL square. So VR is equal to the multiplying R, VL is equal to the I multiplying XL. And now we'll move on to the next step. So this step is the first step. So this step is the 64 mHz inductor is connected in the series with theWith a 300 ohms resistor, due to the 1000 hertz AC current, the voltage of the 10 volts IMS, the find A, the impedance, B, the phase angle, C, the current, D, the potential drop across the resistor, E, the potential drop across the inductor. So those things have to be calculated. And now, 64 mHz ရှိတဲ့ coin ကို300ပုံရှိတဲ့ဆက်စစ်ခုခံမှုနဲ့တန်းပြီးဆက်ထားတယ်အဲ့လိုဆက်ထားတဲ့နှစ်ခုကို30 volt IMS ရှိတဲ့ကြိမ်နှုန်း 1000 hertz ရှိတဲ့ AC ဆက်စည်းကြောင်းမှာဆက်သွယ်လိုက်တယ်။ဘာလို့တွဲရမလဲဆိုရင် impedance ကိုတွဲရမယ်စုစုပေါင်းစားခုခံမှု impedance ကိုတွဲရမယ်နောက်ပြီးတော့ IV phase angle ကိုတွဲရမယ်နောက်ဆက်စည်းကြောင်းကိုတွဲရမယ်။ဟုတ်ဆက်စစ်ခုကမှုမှာရှိတဲ့ဘွားကိုတွဲရမယ်။နောက်အဲ့ဒီနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီနော်ဆက်ညှုပ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ဘွားကိုတွဲရမယ်။အဲ့တော့သူကပုံဆွဲလိုက်တယ်။အဲ့တော့ဆက်စစ်ခုကမှုက300အုံးအဲဆက်ညှုပ်ပိုင်းကတော့64မီလီဟင်ဟင်ရီအဲ့ဒီနှစ်ခုကတန်းဆက်ဆက်ထားတယ်။အဲ့တော့ဆက်စစ်ခုကမှုမှာရှိတဲ့ဘွားဒီ VR ဖြစ်တယ်ဆက်ညှို့ပိုင်းမှာရှိတဲ့ဘွားဒီရော VL ဖြစ်တယ်အဲဒီနှစ်ခုပေါင်းကို30 volt IMS ရှိတဲ့ supply ကိုဆက်လိုက်တယ်တော့ A supply က 1000 hertz ကြိမ်နှုန်းရှိတယ်အဲစုစုပေါင်းကစီချောင်းကတော့ I ဆွဲနေတယ်အဲတော့ပထမအဆုံးသူကဘာတွက်မလဲဆိုရင်တော့ဆက်ညှို့ပိုင်းရဲ့ခုခံမှုကိုတွက်မယ်ဆက်ညှို့ပိုင်းခုခံမှုက80ဆို80ဆိုရင်နှစ်ကဲပိုင်းရဲ့ကျိန်လုံး F ရဲ့နောက်ဆက်ညို့ပိုင်းတန်ဖိုး L ရဲ့အဲ့လို3ဘေးကိုမြှောက်မယ်အဲ2ရဲ့ပိုင်းရဲ့ F ရဲ့ L ရဲ့မြှောက်မယ်အဲမြှောက်ချင်းအပြင်ဘာရမလဲဆိုရင်နှစ်ကဲ3တက်လမ1416ရဲ့ကျိန်လုံးကတော့1000အဲ့ဒါနဲ့ဆက်ညို့ပိုင်းရဲ့တန်ဖိုးကတော့64ပြီးတော့မီလီဖြစ်တဲ့အတွက်မီလီဟန်ဒရီဖြစ်တဲ့အတွက်30ပါဝါအနှုတ်3အဲ့လိုမြှောက်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဆက်ညို့ပိုင်းရဲ့ခုခံမှုက400အုံးဆိုတာရမယ်အဲ့တော့ဆက်စစ်ခုခံမှုက300အုံးဆက်ညို့ခွန်ရဲ့ခုခံမှုက400အုံးဒါစုစုပေါင်းခုခံမှုတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့ဆက်စစ်ခုခံမှု300အုံး300ကိုနှစ်ထပ်တင်ဆက်ညို့ခွန်ခုခံမှု400ကိုနှစ်ထပ်တင်အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့မှန
那他给人下家庭里阿呀出来呀没托住呗哎下次苦干木呢下次下次有关系苦干木加马西的当我到不如各路亚来所以下次有关系苦干木里亚我下次苦干木东南的发发比较嘛渐渐当不过表面下来还有下来的看嘛那些东家干嘛谢亚没大家没有试试过我苦干木啊所以阿呀当啊那些东家干嘛谢地里公司啊亚没然后非常的样子在东德马西的撇的大还有所以毕业的撇的还有四十万四十万的下期叫我转没转的看嘛所以设回来的不安啊这是当我东亚还有好嘛四十万互看没那呀当我那在东德马西的还有转来的看嘛所以那东亚的东亚的当我还有那在东德马西的 NBA 所以还有还有所以那是 Mini NBA 撇的哎呦那些 MVNBR 啊东亚德玛东亚是 NBR 啊所以东亚翁系列这些库港墓的有西瓜的对哎这些库港墓的加马系列普阿干部 VR 啊也是西瓜的下期叫 I 呢这些库港墓东亚翁的要命 I 呢 I 呢更要命哎呀东亚德玛东亚是啊东亚哎呦超不亚呢错住的哎下期叫哎呀所以下右关库卡姆 ACL 飘西瓦的然后 I 呢 SN 呢要命然后东亚德玛德玛东亚天呢下右关库卡姆里亚呢要给阿卡玛西部亚的然后嘛哎的超过拜托古拉比瓦呢多来没然后超过那他的呢西部那他的呢那库包没比如嘛那他的呢下面下来的卡玛所以这是不说亚的哎他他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 The current I'm going through the resistor to create the body of VR and similarly so the current I'm going flow into the inductor so the body across the inductor is a VL. So the firstly that we need to calculate the size HL so inductive with the HL so HL is square to the 2 by FL. So 2 multiplied 3 by 1416 multiplies the frequency of 1000 multiplies the as 64 into 10 power minus 3 so we got the 400 ohm.After that, we need to calculate the impedance Z. Impedance Z equal to the square root of R square plus HL square. So the square root of R 300 square plus R 400 square. So you got the 500. The base angle also we calculated. The tangent inverse is HL by R. So tangent inverse 400 by 300. You got the 53 by 2. So the total impedance Z is 500 angle is 53 by 2. So the base angle is also the 53 by 2.And then you can also calculate the current and the angles of 53.2. And therefore, the 10 angle 0 is divided by 500 angles of 53.2. So we got the 0.02 angles of minus 53.2 ampere. Or the 0.02 ampere or 20 milliampere. So the distance of 0.02 ampere is into the resistor of 300 ohm. So the voltage draw can be calculated I multiply R.So 0.02 multiplying 300 equal to 6 volt. And similarly, that the current from 0.02 ampere is flowing into the inductor. So that we also calculate the voltage draw across the inductor. So the VL is equal to I multiplying HL. So the 0.02 multiplying 400, you got the 8 volt. And after that, we can utilize the Pythagoras theorem to determine the to the supply voltage. So.Square root 6 square plus 8 square, so you got 10 volt. So to the supply voltage VD is square to 10 volt. At our modium, do the opposite of the type of your plan. At the bottom of the beta, the swing, find the current in the circuit when an AC voltage of 10 volt IMS at the 1000 Hz is applied to the 2 microfarad capacitor. At our beta, the swing, AC minus 4.哎，这政府 IMS 卡的金牛的淘汰系列，哎，大哥嘛 ，two micro 发的系列，下多给不给少？别来的，啊，别来的看嘛，所以首先呢，下是叫我下面，啊，不他妈我说下多也库卡姆 AC 有关的，
တော့ ACR ဆိုရင်တက်ကိုနှစ်ရဲ့ပိုင်းရဲ့ဂျိန်းနှုန်း frequency S ရဲ့နောက်ပြီးဆက်တူတန်ဖိုး C ရဲ့အဲ့ဒါလေးနဲ့စားတာပါတက်ကို2 by ST နဲ့စားမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုတက်ပိုင်းဝင်တာတက်ပိုင်းချီကတော့နှစ်အမြောက်3.16 16အမြောက်1000အမြောက်မိုက်ကိုဖားနဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်30ပါဝါအနှုတ်6အဲ့ဒါတွက်လိုက်ခါမှာ89.5 အုံးစွာရမယ်အဲပြီးတော့မှဆက်စီးကြောင်းကိုတွက်မယ်တွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဗိုအားကိုဆက်တူခုခံမှုနဲ့စားမယ်ဗီကို AC နဲ့စားမယ်ဗိုအားက30 AC က89.5 ဆိုအဲ့တော့တုံ့ပြန်တဲ့ဆက်မှာ15 MBR ဆိုတာရမယ် So the in this program for ဗိုအားတဲ့ give gains of the sensor for IMS that the frequency is a 1 by the Hertz So the capacitance value is a 2 microfarad. So firstly, we need to calculate the capacitance and reactance. The capacitance reactance equation is AC is equal to 1 divided by 2 by SC. So the 1 divided by 2 multiplied by 3.1416 multiplied by 1000 multiplied by 10 volts and minus 6 multiplied by 2. So the density you got the 79.5 ohm. So this is the capacity reactance is 79.5 ohm. So the current can also be calculated. I is equal to the supply voltage V divided by the AC. So the V is a 10 volt, AC is 79.5. So 10 divided by 79.5. So you got 0.125 MBR. And after that, now tap both of the tap your grammy. And both of the beta is swing. A1 microfarad capacitor is connected in a series with the 200 ohms resistor. To the 10 volts IMS 1600 Hertz supply. Find A, the impedance, V, the phase angle, C, the current, D, voltage resistor, E, voltage drops across the capacitor. Now, this microfarad double shield tofu, naya omshide kate kuga mune, dance bido, the sebo IMS.ကျေနုံ1600ဟတ်ရှိတဲ့ supply ကိုဆက်လိုက်တယ်။အဲတော့ဘာကိုတွေ့ရမလဲဆိုရင်စုစုပေါင်းခုခံမှု impedance ကိုတွေ့ရမယ်။နောက်ပြီးတော့ဂျားထဲမှာရှိတဲ့ down down မှုကိုတွေ့ရမယ်။နောက်တစ်ခါဆက်စီးကြောင်းကိုတွေ့ရမယ်။နောက်ဆက်စီးခုခံမှုရဲ့မှာရှိတဲ့ voltage ကိုတွေ့ရမယ်။နောက် capacitor မှာရှိတဲ့ဆက်တူမှာရှိတဲ့ voltage ကိုတွေ့ရမယ်။အဲတော့ပုံဆွဲလိုက်တယ်။ပုံဆွဲတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲဒီပုံကဘယ်လိုပြထားလဲဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့ဖွာ30ဖို့ဂျိန်နှုန်းက1600ဟာအဲ့တော့ကျက်စီခုကောင်မှု100 200 ohm နဲ့ကျက်တူ1 microfarad နှစ်ခုကိုကြားဆက်ဆက်တယ်ဆက်ပြီးတော့မှ30ဖို့1600ဂျိန်နှုန်းရှိတဲ့ AC supply ကိုဆက်လိုက်တယ်ဒါပထမအဆုံးတို့ဘာကိုတွေ့ရမလဲဆိုရင်ကျက်တူရဲ့ခုကောင်မှုကိုတွေ့မယ်ကျက်တူရဲ့ခုကောင်မှုက AC ရောတက်ကိုနှစ်ကပိုင်းရဲ့ F ကစီရဲ့စားတာနဲ့တွက်လိုက်မယ်အဲတွက်တဲ့ခါမှာဘိုင်းဝေက1ဘိုင်းကြီးကတော့နှစ်ကဒေါ်လာမှာ1416ရဲ့1600ရဲ့နောက်က1ကတစ်ဆယ်ပါဝါအနှုတ်6ရဲ့အဲ့လိုတွက်လိုက်တဲ့ခါမှာစုစုပေါင်းဆက်တူရဲ့ခုခံမှုဒီ100အုံးဆိုတာရတယ်အဲ့ဒီအဲ့ဆက်တူရဲ့ခုခံမှုနဲ့ဆက်စီခုခံမှု100အုံးအားဆိုရင်တန်းစက်ကစုစုပေါင်းခုခံမှုဇက်ကဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင်အဲ့ဒီခုခံမှုနှစ်ဖက်တင်းကျက်တူရဲ့ခုခံမှုနှစ်ဖက်တင်းအဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းပေါင်းပြီးမှနှစ်ဖက်တင်းရင်းရှာအဲ့တော့100ကိုနှစ်ဖက်တင်းမယ်100ကိုနှစ်ဖက်တင်းမယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းမယ်ပြီးတော့နှစ်ဖက်ရင်းရှာလိုက်တဲ့အခါမှာ 123.6 ဆိုတာရတယ်အဲ့တော့တန်ဖိုးပြီးတော့မှဒေါင်းကိုရှာမယ်ဒေါင်းဆိုရင်အဲ့ဒီကျက်တူရဲ့ခုခံမှု AC ကိုကျက်စီခုခံမှု R နဲ့စားမယ်တော့ AC က100ကျက်စီခုခံမှု R 200တော့100ကို200နဲ့စားပြီးတော့တင်းကျန်တန်ဖိုးပြောင်းပြန်ပြန်ရှာလိုက်ပြီးတော့အရှိမအနှုတ်တက်လိုက်အဲ့ဒီခါမှာတောင်းကဘာဖြစ်တာဆိုရင်အနှုတ် 26.5 ရမယ်အဲ့တော့စုစုပေါင်းခုခံမှုဒီ 223.6 တောင်းပြီးအနှုတ် 26.5 ပုံးဆိုတာရတယ်အဲ့တော့တောင်းတန်ဖိုးကဆိုရင်အနှုတ် 26.5 ဒီဂရီဖြစ်တယ်အဲ့ပြီးတော့မှစီစင်းနဲ့ဆက်စီးကြောင်းကိုတွက်မယ်အဲ့တော့ပေးထားတဲ့ဖိုအားဒီ30တောင်းကတုံ့ညအဲတွက်လို့ရတဲ့စုစုပေါင်းခုခံမှုတန်ဖိုးဒီ 223.6 တောင်းကအနှုတ် 26.5 အဲ့တော့30
တောင်းသုံးများဒီဂရီကို923.6 တောင်းအနှုတ်26.5နဲ့စားလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သုံးများကမ္မကသမသုံးများလေးလေးရှိတောင်းက26.5 MBR ဆိုတာရတယ်အဲ့အဲ့ဒီရက်စီတောင်းတန်ဖို့ဒီရက်စီခုခံမှု200အုံးလေးကိုဖြတ်စည်းသွားတယ်အဲ့တော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဘွားအိုင်ကဇီယာဘလို့တွက်လို့ရလဲဆိုရင်အိုင်နဲ့အာနဲ့မြှောက်မယ်ဟုတ်အိုင်ကတုံမြတ်တသမတုံမြတ်လေးလေးရှိအာက200တော့တုံမြတ်တသမတုံမြတ်လေးလေးရှိနဲ့200နဲ့မြှောက်တဲ့ခါမှာကိုဖို့ရတယ်အဲ့ဒါကဆက်စီခုခံမှုမှာရှိတဲ့ပုံအားပဲအဲ့ဖို့အတူပဲအဲ့ဒီဆက်စီကြောင်းတုံမြတ်တသမလေးလေးရှိအားဆိုရင်ဆက်ကိုခုခံမှုလည်းကိုဖြတ်စည်းသွားတယ်အဲ့တော့စည်းသွားတဲ့ဆက်စီကြောင်းကအိုင်ဆက်ကိုခုခံမှုက AC အိုင်နဲ့ AC နဲ့မြှောက်အဲ့တော့အိုင်ကတုံမြတ်တသမလေးလေးရှိAC ကတရားအဲ့တော့တုံမြတ်သမလေးလေးရှင်းနဲ့တုံမြတ်လေးလေးရှင်းနဲ့မတရားနဲ့နှက်တဲ့ခါမှာလေးသမလေးရှင်းဖို့ဆိုရတယ်။ So in the this problem so resistor value is 100 ohm the capacitor value is 1 microfarad so these two are connected to the series and then they're connected to the supply voltage 10 volt and that 1600 hertz.So firstly, we need to calculate the capacity reactance. So the AC is equal to 1 divided by 2 by SC. So the 1 divided by 2 multiplying 3.1416 multiply the frequency is 1300 multiplying capacitance is 1 into 10 more minus 6. So you got the 100 ohm. So AC is equal to 100 ohm. And then this AC 100 ohm and the resistor 200 ohms are connected in the series. So that we can calculate the impedance Z. Z equal to the square root of R squared plus AC squared.So angle is a minus a tangent inverse AC by R. So square root of the 200 squared plus 100 squared. Angle is a minus a tangent inverse 100 by 200. So we got at 223.6. Angle is a minus 26.0. So the phase angle is a minus 26.5 degree. And then you got the two data impedance value. We can also calculate the current. The current I is equal to the V divided by the Z.The V is at 10 angle 0, the impedance Z equal to the 223.6 angle is minus 26.5. So that we calculate so that 0.0448 angle 26.5 degrees are MBR. So this is the current. Now this current is passing through the resistor R at 200 ohms. So the VR is equal to the I multiplying R. So 0.0448 multiplying 200. So you got 9 volt. And similarly, the current is passing through the capacitive reactance.The capacitance reactance of AC is 100, so that VC is equal to the I multiplying AC, so 0.0448 multiplying 100, so that we got the 4.48 volt. And now that I got a power of the swing, just a cook and move, set to ye, no, set you going, edit long to go, that's a set time, I will set out the come up to the swing, no, just a cook and move, set you going, HA, no, set to go.AC အဲဒီသုံးခုကိုတားဆက်ဆက်လိုက်တယ်ဆက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဆက်စီကြောင်းအိုင်ကဖြတ်တန်းစီးဆင်းသွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဆက်စီခုကပုံမှာရှိတဲ့ဘိုးဆက်ညို့ပိုင်းမှာရှိတဲ့ဘိုးအားဒီ VL ဖြစ်တဲ့ဆက်ပုံမှာရှိတဲ့ဘိုးအားဒီတော့ VC ဖြစ်တယ်အဲစုစုပေါင်းဘိုးအားကတော့ VD ဖြစ်တယ်အဲတော့တော့ဆက်စီခုကမှုရှိတဲ့ဘိုးအားကဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲစီးသွားတဲ့ဆက်စီကြောင်းအိုင်နဲ့ဆက်စီခုကမှုရဲ့တန်ဖိုးအားနဲ့ကိုဖြောက်ပြီးတော့တွက်လို့ရတယ်တော့ VR ညီညာချင်းအထူးအတူပဲဆက်ညုပ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ဖိုအားတော့ဘလို့တွက်လို့ရလဲဆိုရင်စီးသွားတဲ့ဆက်စီကြောင်းအိုင်နဲ့ဆက်ညုပ်ပိုင်းရဲ့ခုဆက်ညုပ်ပိုင်းခုကမှု80နဲ့မြှောက်ပါမယ်ဆိုတော့ AC VL equal to VS ညီညာချင်း I အမြောက်80ထို့အတူပဲဆက်ပုံမှာရှိတဲ့ဖိုအားတော့ဘလို့တွက်လို့ရလဲဆိုရင်စီးသွားတဲ့ဆက်စီကြောင်းအိုင်ဆက်ပုံရဲ့ခုကမှုက AC ဆိုအိုင်နဲ့ AC နဲ့မြှောက်ဆိုတော့ BC ညီညာချင်း I အမြောက် ACအဲ့တော့မှအဲ့ဒါကိုဗက်တာပုံစံနဲ့ဘလို့တွက်လို့ရေးလို့ရတယ်ဆိုတော့စုစုပေါင်းစီးသွားတဲ့စုစုပေါင်းရဲ့ခုခံမှုက Z Z ညီများချင်း R အပေါင်း G ပြောမှ HL အနှုတ် AC အဲ့ဒါ AC က AC ပဲကြီးတာတကယ်လို့ AC က HL ပဲကြီးခဲ့တယ်ဆိုရင်တော့ Z ညီများချင်း R အနှုတ် G AC အနှုတ် AC အဲ့လိုရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့စုစုပေါင်းမှာရှိတဲ့ဖို့အားဟိုအားလုံးပေါင်းတာဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင်အဲ့ခုခံမှုမှာရှိတဲ့ဖို့အား VR ကိုနှစ်ထပ်တင်မယ်နောက်ပြီးဆက်ညှုပ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ခုခံမှု VL တွေကနေပြီးတော့ဆက်တူမှာရှိတဲ့ခုခံမှုမှာရှိတဲ့ဖို့အား VC နော်
车上人都不路边了，等于你下些苦干部马起来不阿必要，那看点呢？哦，下些官马起来不阿必要，这样你不要下多马起来不阿必要，弄没？比如嘛，那看点没 ？A 那股包没？包比如嘛，那看经验下没？叫 B D 你那几？哦 ，square root B D is square root square root V R square plus V L minus V C 的 whole square， 啊，路多路样的，那是要足足包。按揭也多，担保了，当担保了，不如做路亚来输赢，啊，下多也，下有关的库干部 A C 这样的比较，下多也库干部 A C 哦 ，no， 哎那个嘛，下些库干部 R 呢啥 ，no A C， 哎那个 R 呢啥呢，哎路你呢做路亚的，哎呀，哎你看嘛输赢，这些路 A C 呀 A C 的，几个在输赢咯。不如做路亚来算，渐渐发现你两件 A C 和 A A， 比如嘛阿那啥，哎路做路亚的，哎看嘛，这个路 A A 啊 A C 的直接的算，速度高，这是叫 I 五，不如做路亚的 V 五人那啥，当啊弄反亚的，这个路 A C 啊 A A 的直接的算咯，速度高，这是叫 I 二 ，V 五，速度高。库干部现在啥？人家啊 ，no five， 知道？第五现在啥没？当干部啊，啊 no， 啊帮翻译出来没？给他说明协商你的，你连帮不到别的。啊 ，the next one is that the sister capacitor and the inductor are connected in series， 所以 the sister is a R inductor called the inductive reactance are SL and the capacitor called the capacitive reactance are AC， the series are connected in series。So that when the electrical current is flowing, the body draw across the resistor is a VR, the body draw across the inductor is a VA, and the body draw across the V, capacitor is a VC. So VR, VL, and VC, and the total is a body is a VD. So the VR can be calculated, VR is equal to the current I and the resistance value, VR equal to I multiplying R. The VA also be calculated the current I multiply the inductive reactance SL. So the VA is equal to I multiply SL. And similarly, VC can also be calculated. VC is equal to the current I multiply the capacitive reactance AC. VC is equal to I multiply AC. So to the impedance Z can also be calculated. Z is equal to the R plus J. So SL minus AC. For the case of SL greater than AC, Z is equal to R minus J AC minus SL. The for the case of AC is greater than SL. So that we can also calculate and place in the phi. So tangent phi is equal to SL minus AC by R. For the case of SL greater than AC. In this case, to the current I is equal to minus Z and the phi. So that I is equal to V by Z and get a minus phi for the legend. And similarly, the tangent phi can also be calculated. Tangent phi is equal to the AC minus SL divided by R. The for the case AC is greater than SL. So the current I is equal to V divided by Z and get a minus phi. So the V by Z and get a plus phi. So this is the leading power factor. So the power factor is equal to cos phi.